Мен хамалы сулу хонжан хадын эхлигер кин нитити сетиме кирбите буйыл 6 сылгыр бардан. Тесерин жонун олого чепчен юлага сөбүлүр жарыкка биреме да бары билле көстөр. Билген эхлиг кыла сүз бүрген колбонуругар үле салганар. Жанкадын эхлигин олохтоога Анна Егоровна библиотекаринен 4-нче кереңе сыл эдетигер берини лахтек күн бүгүнгө дере үле лисылжар. Күннәгы лөтүбүгер сылжан охоготтору тетей бет 2-15 сыллакка жетигер кинтен эдети сетиме кирен билигин бы сарыт дәлбән сөбүлүр жарыктарынан жарыктанан үлөтүн катары жөрөлү сылжар. Келлагата келгеним Алексей Петрович бейте благоустройство орын благоустроенне короткорду желахпит. Гульнара Лукманова, Александр Шкаев.